A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo aengx oix hoqc jienv Da'yietv Saa^mu^en nyei sou mingh. Ih zanc mbuo daaih taux 25 zaang, gorngv taux ndau waac Saa^mu^en guei seix, liuz aengx gorngv taux Aa^mbi^gaa^yin caux Ndaawitv nyei jauv-louc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Ih zanc jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, mienh lueic mienh yaac maaih ninh nyei maengc, fai mienh lueic mienh yaac maaih juh maengc nyei. Maaih deix mienh naaic mbuo buatc ninh mbuo lueic gau, haaix nyungc yaac mv zoux, kungx oix njien-youh nyei bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv. Zoux dien haaix nyungc gong nor zoux duqv kouv gau mv fiungc aqv. Mbuo mangc daaih daaix nyungc mienh naaiv aqc duqv ziangh, nqa'haav hingv hnangv deix nor lorz nyanc mv bei. Mv baac nyungc mienh yaac maaih ninh nyei maengc. Aav dangh ninh haih lorz duqv jaa daaih dorng jienv, ninh nyei cai youc jienh nyei, ziangh horngh nyei, haih zoux gong, haih bouc duqv ninh nyei wuov nyungc orqc. Mbuo gorngv mienh lueic mienh mv baac daaih maaih ninh nyei maengc duqv nyanc nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, dangh mbuo manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nzoih nyei fungx. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, juang jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juang jienv fu-sux. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juang jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juang jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. lamh nyauv. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv zingh nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Zingh nyaanh caux zingh ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang. Jiu-baang ziouc haih longx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux Saa^mu^en se gox haic aqv. Ging-Sou gorngv taux Saa^mu^en guei seix liuz, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv daaih weic ninh nzauh nyiemv. Ninh mbuo ziouc dorh ninh mingh zangx jienv wuov ndiev Laamaa. Laamaa se Saa^mu^en ganh nyei biauv, Saa^mu^en ganh nyei dorngx wuov. Liuz Ndaawitv aeqv, aengx suiv jienv mingh, biaux jienv mingh, mingh taux huaav Baalaan Deic-Bung. Maaih dauh mienh yiem Maa^on Mungv, ninh maaih ndau nitv jienv Kaan^men. Naaiv dauh mienh butv-zoih haic. Ninh maaih 3000 dauh ba'gi yungh caux 1000 dauh yungh. Ninh yiem Kaan^men japv ba'gi yungh biei. Naaiv dauh mienh nyei mbuox heuc Naa^mbaan, se Kaalepv Mienh. Ninh nyei auv heuc Aa^mbe^gaa^yin, se guai haic, nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac ninh nyei nqox hnyouv doqc yaac hnyouv ciouv haic. Ndaawitv yiem deic-bung-huaang wuov zanc, ninh hiuv duqv gorngv Naa^mbaan japv ba'gi yungh biei. Ndaawitv ziouc paaiv 10 dauh mienh mingh lorz Naa^mbaan, yaac paaiv ziangx waac gorngv, Mingh Kaan^men lorz Naa^mbaan yaac longc yie nyei waac gorngv wuic buangh waac. Oix zuqc gorngv mbuox ninh, Tov bun meih caux meih nyei biauv zong mienh caux meih maaih nyei yietc zungv duqv baengh orn aqv. Ih zanc yie haiz gorngv meih maaih mienh tengx meih japv ba'gi yungh biei. Meih nyei goux ba'gi yungh nyei mienh caux yie mbuo yiem Kaan^men nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv zoux doqc bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv caa yietc nyungc. Gunv naaic gaax meih ganh nyei mienh, ninh mbuo zungv oix mbuox meih. Weic naaiv, tov meih korv-lienh yie mbuo nyei mienh, weic zuqc yie mbuo daaih doix meih zoux jorm nyei hnoi. Meih haih bun deix haaix nyungc meih nyei bou caux meih nyei dorn, Ndaawitv, tov bun aqv. Ndaawitv nyei mienh mingh taux wuov, ninh mbuo ziouc longc Ndaawitv nyei waac gorngv mbuox wuov dauh mienh. Gorngv mbuox liuz Naa^mbaan, ninh mbuo ziouc zuov jienv. Naa^mbaan ziouc dau Ndaawitv nyei bou gorngv, Ndaawitv naaic haaix dauh? Jetc^si nyei dorn naaic dongh haaix dauh laeh? Ih jaax hnoi maaih mienh nyei bou camv nyei biaux ninh mbuo nyei ziouv daaih. Yie fungc oix zuqc zorqv yie nyei njuov caux yie nyei wuom, caux yie weic yie nyei japv ba'gi yungh biei nyei gong-mienh daix daaih nyei orv, bun yie maiv hiuv duqv yiem haaix ndau daaih nyei mienh nyanc? Ndaawitv nyei mienh ziouc daaux sin nzuonx mingh aengx gorngv nzengc naaiv deix waac mbuox Ndaawitv. Ndaawitv mbuox ninh nyei mienh, Meih mbuo dauh dauh zorqv meih mbuo nyei nzuqc ndaauv sai jienv. Dauh dauh mienh ziouc zorqv nzuqc ndaauv sai jienv aqv. Ndaawitv ganh yaac sai jienv nzuqc ndaauv. Gan Ndaawitv mingh nyei mienh yaac leih maiv go 400 dauh. Maaih 200 dauh liouh njiec wuov zuov ga'naaiv. Maaih dauh Naa^mbaan nyei bou mingh mbuox Naa^mbaan nyei auv, Aa^mbi^gaa^yin, Ndaawitv yiem deic-bung-huaang paaiv douc fienx mienh daaih, weic buangh yie mbuo nyei Ziouv. Ninh yaac gorngv waac ciouv nyei bun ninh mbuo. Mv baac wuov deix mienh za'gengh zoux longx bun yie mbuo. Yie mbuo yaac maiv zuqc haaix dauh zoux doqc bun yie mbuo. Da'faanh yie mbuo yiem ninh mbuo yiem wuov lomc-huaang nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv caa haaix nyungc aqv. Lungh muonz yie mbuo caux ninh mbuo yiem bungx ba'gi yungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux hnangv laatc beu jienv yie mbuo. Ih zanc yie tov meih hiuv duqv naaiv deix sic, yaac hnamv mangc gaax horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, nziex ninh oix hoic yie mbuo nyei ziouv caux yie mbuo nyei biauv zong mienh. Ninh nyei fiem-fingx ciouv doqc haic, maiv maaih haaix dauh haih caux ninh gorngv waac. Mienh muoz-doic aac, Saa^mu^en guei seix mi'aqv. Ninh mbuo zorqv biopv jienv zoux sung nzengc yietc zungv zoux ziangx. Mv nzunc naaic Ging-Sou aengx gorngv taux Ndaawitv aengx zuiv jienv mingh, biaux jienv mingh. Ninh biaux maengc, biaux Saulo. Ninh biaux mingh taux Baalaan Deic-Bung-Huaang. Yiem Baalaan Deic-Bung-Huaang naaic, maaih dauh mienh yiem naaiv, benx butv zoih nyei mienh. Ninh maaih saeng-kuv camv. Ninh yaac maaih bou maaih nouh, za'gengh kuh yiem kuh nyanc nyei mienh. Ging-Sou gorngv wuov dauh mienh za'gengh benx butv zoih haic nyei mienh. Ninh maaih auv heuc Aa^mbi^gaa^yin. Ninh nyei auv se benx yietc dauh guai yaac nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac ninh ganh naaiv benx hnyouv doqc hnyouv ciouv nyei mienh, gorngv waac mv yungz mienh nyei mienh. Ndaawitv mingh taux deic-bung-huaang wuov zanc, ninh hiuv duqv gorngv Naa^mbaan japv ba'gi yungh biei. Ndaawitv ziouc paaiv ninh nyei mienh, 10 dauh mienh mingh lorz wuov dauh Naa^mbaan. Liuz yaac njaaux ziangx waac ninh mbuo gorngv mingh taux oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Ndaawitv nyei mienh mingh taux za'gengh ziux Ndaawitv gorngv nyei waac caux Naa^mbaan gorngv. Gorngv taux zinh ndaangc, dongh Naa^mbaan nyei goux ba'gi yungh mienh mingh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Ndaawitv caux ninh nyei mienh goux yaac beu meih nyei mienh. Ninh mbuo mv zuqc caa zuqc haaix nyungc, ninh mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Ih zanc tov meih korv-lienh yie mbuo, weic zuqc yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc. Ndaawitv nyei bou gorngv liuz aqv, Ndaawitv nyei bou ziouc yiem wuov zuov aqv. Mv baac Naa^mbaan dau Ndaawitv nyei bou gorngv, Ndaawitv naaic haaix dauh? Jesi nyei dorn naaic haaix dauh laeh? Ih jaax hnoi naaic maaih mienh camv nyei benx bou liuz biaux ninh mbuo nyei ziouv daaih. Yie hnangv deix nor oix zuqc zorqv nyei njuov bun ninh mbuo, zorqv nyei wuom bun ninh mbuo, aengx zorqv ndo waac yie mbuo nyei orv bun ninh mbuo. Ninh nyei japv ba'gi yungh nyei gong-mienh yaac yiem wuov, ninh mbuo daic saeng-kuv daaih yiem wuov nyanc. Naa^mbaan gorngv, Yie mv hiuv duqv ninh, yie hnangv deix nor zuqc bun ninh. Ndaawitv nyei mienh haiz liuz mv deix waac ziouc zorqv mv deix waac dorh jienv nzuonx mingh gorngv mbuox nzengc mbuox Ndaawitv. Ndaawitv ziouc liemh zeih qiex jiez. Ndaawitv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zuqc zorqv nzuqc ndaauv daaih sai jienv jaaiv, liuz mbuo mingh lorz dauh mienh. Dongh Ndaawitv nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc, maaih dauh Naa^mbaan nyei bou ziouc tiux jienv mingh lorz Naa^mbaan nyei auv, Aa^mbi^gaa^yin, aengx zorqv deix jauv-louc gorngv bun Aa^mbi^gaa^yin muangx. Liuz ninh ganh yaac zoux zengx, ninh ganh gorngv, Za'gengh zien nor, zinh ndaangc yaac gengh hnangv ninh mbuo gorngv nor. Wuov deix mienh za'gengh zoux longx bun yie mbuo. Yie mbuo maiv zuqc haaix dauh zoux doqc yie mbuo. Yiem wuov deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, yie mbuo mv caa haaix nyungc. Lungh muonz zanc ninh mbuo yaac hnangv jangx laatc nor beu jienv yie mbuo. Ih zanc tov meih mangc gaax mv deix sic zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo mv zoux yietc nyungc nor, m'nziex aav dangh mbuo bungv wuonv mbuo nyei maengc mv bei. Liemh mbuo nyei loz-benv se Naa^mbaan, meih nyei m'jangc dorn, caux jienv mbuo yietc biauv nyei mienh m'nziex noic mv duqv maengc cuotv mv bei. Aa^mbi^gaa^yin haiz liuz mv deix jauv, ninh liemh zeih siepv haic. Ging-Sou gorngv taux ninh liemh zeih gaanv jienv siepv nyei mingh liuc leiz ziangx ziex nyungc nyei nyanc hopv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Baulo faix-faix zuqc zoih yungh jiex, daauh nzunc cuotv seix se yiem maah yungh. Mbuo dauh dauh mv siemv jangx, buangh loz-maengc cingx puix duqv bieqc nyei tin-dorngh. Sienx liuz Tin-Hungh zuqc tiux fiem-fim, corc maaih ziangh hoc hnoi-hnoi zouv zuiz. Gorngv ih hnoi se benx meih nyei, yiem meih maengc corc se hnamv haaix nyungc fai? Gaanv daaih caux jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiux maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zengc sin liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Gaanv daaih caux jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiux maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Aa^mbi^gaa^yin nyei jauv. Ninh nyei nqox se benx yietc dauh gorngv waac mv hiuv duqv leiz nyei mienh, ga'qiex yaac bangx, ga'qiex yaac beqv, zanc-zanc hopv diuv nquin, gorngv waac yaac gorngv duqv ciouv nyei, kungx gorngv waac-juotc hnangv. Weic naaiv Ndaawitv daaih taux lorz ninh nyei ziangh hoc, ninh mv maaih joux kuv waac. Ninh yietc joux yietc joux nyei gorngv daaih bun Ndaawitv nyei bou muangx haiz za'gengh haiz mv benx muangx nyei waac. Ndaawitv haiz liuz ninh ziouc liemh zeih qiex jiez haic weic haaix diuc dauh mienh hnangv nor gorngv. Maaih dauh bou tiux jienv mingh mbuox Aa^mbi^gaa^yin. Ging-Sou ziouc gorngv Aa^mbi^gaa^yin ziouc siepv gau ziouc mingh liuc leiz 200 norm njuov, caux i ndopv mbuoqc nyei a'ngunc diuv, aengx caux biaa dauh ziqv ziangx nyei ba'gi yungh, yietc tongv 15 morqv nyei caauv zuoqc daaih nyei hmeiv, caux 100 ndunh nyei a'ngunc biouv-nqaai, caux 200 ndunh ngongh nyorx biouv-nqaai, bun lorh tor jienv. Aa^mbi^gaa^yin ziouc gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih gunv mingh ndaangc, yie nqa'haav gan jienv meih mingh. Mv baac ninh maiv mbuox ninh nyei nqox, Naa^mbaan. Aa^mbi^gaa^yin geh jienv lorh njiec zorng wuov zanc, buatc Ndaawitv caux ninh nyei mienh yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx njiec, hungx jienv ninh daaih. Aa^mbi^gaa^yin ziouc buangh ninh mbuo. Ndaawitv coqv hoqc gorngv liuz, Yie yiem deic-bung-huaang baeqc baeqc tengx goux wuov dauh mienh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv hnangv. Ninh nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc dingx laaih. Yie zoux longx bun ninh, mv baac ninh winh orqv bun yie. Ndaawitv za'gengh haiz liemh zeih qiex jiez, liemh zeih nziaamv biuih wuov nyungc wuov. Se gorngv taux njang ndorm yie corc liouh njiec wuov dauh mienh caux ninh nyei yietc dauh m'jangc dorn nor, tov Tin-Hungh hniev-hniev nyei dingc yie Ndaawitv nyei zuiz. Ninh gengh qiex jiez haic orqc. Liuz Aa^mbi^gaa^yin yietv buatc Ndaawitv hnangv, ninh ziouc siepv nyei ziouc njiec lorh daaih puoqv njiec taux ga'ndiev ndau mingh baaix Ndaawitv. Aa^mbi^gaa^yin mbaapv njiec ga'ndiev ndau mingh taux Ndaawitv nyei zaux-hlen gorngv, Yie nyei ziouv aah! Zoux dorngc nyei zuiz ndortv zuqc yie, ndortv zuqc yie ganh hnangv. Tov bun meih nyei m'sieqv bou gorngv bun meih muangx. Tov muangx meih nyei m'sieqv bou gorngv nyei waac. Tov yie nyei ziouv maiv dungx dingc wuov dauh ciouv haic nyei mienh, Naa^mbaan, nyei zuiz. Ninh se hnangv ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox heuc Naa^mbaan, eix leiz se hngongx. Ninh benx zoux sic hngongx nyei mienh. Mv baac yie, meih nyei m'sieqv bou, maiv duqv buatc meih, yie nyei ziouv, paaiv daaih nyei mienh. Ziouv dangv jienv meih. Yie nyei ziouv maiv bun meih ganh nyei buoz jaauv win liouc nziaamv cuotv. Weic naaiv yie ziangv jienv ziangh jienv nyei ziouv houv waac, yaac dorng jienv meih nyei nza'hmien houv jienv gorngv, Tov bun meih nyei win-wangv caux yietc zungv oix hoic meih wuov deix mienh hnangv Naa^mbaan nor. Yie, meih nyei m'sieqv bou, dorh naaiv deix ga'naaiv daaih bun meih. Yie nyei ziouv, tov jiu bun gan meih nyei yietc zungv mienh. Tov guangc nqoi meih nyei m'sieqv bou zoux dorngc nyei zuiz. Ziouv ndongc haaix zungv oix bun meih zoux hungh yaac liepc wuonv meih nyei hungh douh, weic zuqc meih tengx Ziouv mborqv jaax. Da'faanh meih maaih maengc ziangh jienv nyei hnoi-nyieqc, tov bun yiem meih gu'nyuoz maiv maaih haaix nyungc orqv sic. Maiv gunv maaih mienh zunc jienv oix zorqv meih nyei maengc, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix beu jienv meih hnangv beu jaaix nyei ga'naaiv nor. Mv baac meih nyei win-wangv nyei maengc, Ziouv oix longc ndopv-hlaang fengx hnangv fengx la'bieiv guangc nor. Taux Ziouv ziux ninh laengz nyei waac zoux longx bun meih, aengx liepc meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, meih maiv bun mienh nyei nziaamv liouc cuotv, yaac maiv tengx ganh jaauv win. Meih nyei hnyouv ziouc maiv zuqc guaix ganh. Ziouv bun meih duqv longx nyei ziangh hoc, tov meih jangx meih nyei m'sieqv bou. Mienh muoz-doic aac, Naa^mbaan benx yietc dauh m'jangc dorn dongh waac. Ging-Sou gorngv ninh hnyouv ciouv yaac doqc haic, gorngv waac yaac mv yungz mienh. Ninh gorngv waac ciouv nyei bun Ndaawitv nyei bou, zoux bun Ndaawitv qiex jiez haic. Liuz aeqv, Ndaawitv oix daaih zorqv ninh mbuo nyei maengc, zorqv Naa^mbaan caux jienv yietc biauv mienh nyei m'jangc dorn nyei maengc. Mv baac dongh Ndaawitv mbenc jienv daaih nyei ziangh hoc, dorh jienv ninh nyei baeng, dongh gan ninh daaih wuov deix mienh, Naa^mbaan nyei yietc dauh bou ziouc gaanv jienv mingh lorz Naa^mbaan nyei auv, se Aa^mbi^gaa^yin. Aa^mbi^gaa^yin se benx yietc dauh guai haic nyei m'sieqv dorn, yaac ziangh duqv nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Mv dauh bou gorngv mbuox mv dauh la'benv muangx gorngv, Zinh ndaangc yie mbuo yiem huaav deic-bung-huaang nyei ziangh hoc naaic, za'gengh maaih Ndaawitv mbuo caux ninh nyei mienh goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc ninh tengx yie mbuo lorz daaih, yie mbuo mv zuqc caa haaix nyungc ga'naaiv. Aa^mbi^gaa^yin haiz cuotv deix waac hnangv, ninh ziouc siepv gau, ziouc mingh mbenc liuc leiz ziangx ndau waac nyanc hopv nyei ga'naaiv. Ninh mbenc duqv ga'naaiv camv gorx, njuov lo haaix, a'ngunc diuv lo haaix, ba'gi yungh lo haaix, ziqv ziangx nyei orv oc, mv zeiz gorngv ziangx dauh nyei dorh jienv mingh. Aengx caux jienv hmeiv lo haaix, hmeiv yaac caauv zuoqc daaih nyei hmeiv nyanc duqv aqv. Aengx caux jienv ninh mbuo nyei biouv-nqaai lo haaix, ngongh nyorx biouv-nqaai lo haaix, ninh mbenc ziangx nzengc liuz aengx mbuox ninh nyei bou, Meih mingh ndaangc yie, yie nqa'haav gan jienv meih mingh. Aa^mbi^gaa^yin ziouc geh jienv ninh nyei lorh. Ninh geh jienv lorh mingh wuov zanc, taux ndaamv-jauv ninh buangh zuqc Ndaawitv. Yietv buangh zuqc Ndaawitv, ninh ziouc njiec daaih puoqv njiec ga'ndiev ndau mingh taux Ndaawitv nyei zaux-hlen, baaix Ndaawitv. Liuz Aa^mbi^gaa^yin ziouc gorngv taux tov zuiz nyei jauv, tov zuiz nyei waac. Liuz tov Ndaawitv mv dungx longc ninh nqox nyei zuiz, weic zuqc Naa^mbaan naaic, da'hnangv ninh nyei mbuox nor, ninh daaih ga'naaiv-hngongx, gorngv ga'naaiv-hngongx waac, zoux ga'naaiv-hngongx sic. Meih mv dungx longc ninh nyei zuiz aqv. Dongh ninh mbuo se meih nyei bou daaih lorz daaih gorngv taux meih mbuo qiemx longc nyei nyanc hopv, yie se mv yiem. Weic naaiv tov meih ganh guangc nyei zuiz, yie yaac dorngc meih. Liuz ih zanc naaiv Ziouv dangv jienv mv bun meih zoux deix sic, weic zuqc nqa'haav hingv meih oix duqv zoux hungh. Ziouv oix liepc meih daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Weic naaiv Ziouv cingx daaih mv oix bun meih longc meih nyei buoz jaauv win, weic zuqc se gorngv meih longc meih nyei buoz daix liuz Naa^mbaan caux jienv yietc zungv nyei m'jangc dorn, aav dangh zoux bun meih nyei buoz maaih uix daaih. Nqa'haav hingv meih zoux hungh gunv weic nyei ziangh hoc meih ganh haih guaix meih ganh, meih ganh nyei hnyouv haiz mv baengh orn. Ih zanc Tin-Hungh beu jienv meih. Mv gunv nqa'haav hingv hnangv deix nor, Ziouv oix liepc meih zoux hungh. Ziouv oix beu yaac oix goux jienv meih hnangv jaaix nyei ga'naaiv nor. Liuz aeqv, da'faanh meih nyei win-wangv, Ziouv ganh oix tengx meih zorqv guangc. Ziouv ganh oix tengx meih fengx guangc nqoi mingh. Taux norm ziangh hoc, tov meih zoux longx bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Tov meih mv dungx la'kuqv yie. Bun cing gorngv, Aa^mbi^gaa^yin se benx yietc dauh m'sieqv dorn, dongh ninh hiuv duqv Ndaawitv. Ninh haiz gorngv maaih mienh zunc jienv zorqv Ndaawitv nyei maengc se Saulo, se ninh mbuo ganh nyei hungh. Ndaawitv biaux. Ndaawitv yaac benx yietc dauh kuv mienh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun Saa^mu^en orn ziangx Ndaawitv mi'aqv, weic nqa'haav hingv ninh haih duqv zoux hungh. Mv gunv ih zanc mv gaengh duqv mv baac Aa^mbi^gaa^yin sienx gorngv dieh hnoi Ndaawitv oix duqv zoux hungh. Weic naaiv ninh gorngv mbuox Ndaawitv, Longx aqv, dongh Ziouv mv gaengh bun meih jaauv win yietc zungv nyei zuiz. Tov bun yie tengx zuoqc dangh mv deix zuiz. Yie mbenc jienv yietc zungv nyei ga'naaiv nyanc daaih bun meih. Tov meih zipv mv deix ga'naaiv mingh. Se gorngv maaih haaix nyungc zuiz, tov meih guangc nqoi. Aa^mbi^gaa^yin za'gengh guai, za'gengh haih liuc leiz naaiv deix jauv. Liuz ninh yaac haih gorngv waac, gorngv daaih zoux bun Ndaawitv nyei hnyouv fong, zoux bun Ndaawitv ziang naaic za'gengh haiz zeiz nyei, weic zuqc se gorngv ninh aengx jaa daix mienh gauh camv naaiv, zoux bun ninh haiz haaix jangx daic mingh nyei mienh nyei nziaamv zanc-zanc daaih heuc fai gox taux ninh. Aa^mbi^gaa^yin gorngv naaiv za'gengh longx haic aqv. Liuz Ndaawitv gorngv mbuox Aa^mbi^gaa^yin, Ceng Ziouv aqv. I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh ninh ih zanc paaiv meih daaih buangh yie, liuz aeqv, dangv jienv mv bun yie zoux haaix nyungc. Naaiv se benx longx haic nyei sic. Ninh mbuo i dauh gorngv ziangx waac liuz aeqv, Aa^mbi^gaa^yin zorqv yietc zungv ninh mbenc daaih nyei bienh fuix bun Ndaawitv mbuo. Ndaawitv mbuo ziouc za'gengh duqv deix ga'naaiv daaih. Ninh mbuo gorngv horpc liuz, Aa^mbi^gaa^yin nzuonx biauv mingh. Ninh yaac mv gaengh zorqv deix jauv gorngv mbuox ninh nyei nqox, weic zuqc ninh nyei nqox diuv nquin haic. Ninh mbuo yiem wuov nyanc, yiem wuov hopv lo haaix. Weic naaiv Aa^mbi^gaa^yin nzuonx taux biauv, buatc ninh nqox mbuo yiem biauv mbenc hnaangx hlo nyei, houc daaih hnangv jangx hungh diex mbenc daaih nor. Ninh nqox yaac nquin gau mv fiungc aqv. Mv baac ninh mv gorngv haaix nyungc liuz ninh zuov jienv. Diec ndorm ninh zuov ninh nqox nzang daaih, ninh cingx daaih zorqv deix jauv gorngv mbuox ninh nqox. Baac ninh nqox yaac butv baengc hniev nyei, liuz yaac ziangh sin ziangh naaic mbai mi'aqv. Nqa'haav Ging-Sou gorngv taux maiv nangc lauh, leih maiv go nziex 10 hnoi nyei dorngx hnangv, Naa^mbaan ziouc daic mi'aqv. Ninh ziouc ceng Ziouv, ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv mv bun yie jaauv win bun Naa^mbaan, mv bun yie zorqv ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc mv deix sic naaiv Tin-Hungh ganh haih tengx yie zoux. Liuz Ndaawitv ziouc paaiv mienh mingh tov Aa^mbi^gaa^yin daaih zoux ninh nyei auv. Ndaawitv ziouc aengx duqv dauh auv daaih, guai yaac nzueic yaac ziangh horngh, se dongh Aa^mbi^gaa^yin dauh. Aa^mbi^gaa^yin yaac za'gengh siepv nyei mbenc daaih mingh caux Ndaawitv yiem. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo i hmuangv, se gorngv mbuo nyei nqox za'gengh mv benx, yaac mv taux mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, yaac mv zuqc dorh mienh daaih zoux haaix nyungc, taux ziangh hoc ninh daaih mingh aqv. Mangc gaax Aa^mbi^gaa^yin ndongc naaiv nyei guai, ndongc naaiv nyei nzueic. Ninh nyei nqox benx yietc dauh hnangv ga'naaiv hngongx nor, zoux sic mv nzang mv nziepv, gorngv waac mv hiuv duqv hlang aiv. Mv baac ninh guai, ninh cingx daaih haih zaangv duqv norm jaa nzieqc. Ninh guai nyei cingx daaih haih zaangv duqv ninh nyei jaa. Ninh cingx daaih haih dangv jienv Ndaawitv mbuo mv bun daaih zoux hoic ninh mbuo biauv zong mienh. Tov Ziouv tengx mbuo haih benx yietc dauh guai nyei m'sieqv dorn, benx yietc dauh maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih goux jienv mbuo nyei hmuangv doic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.